Tartu Graafika Festival on rahvusvaheline graafikafestival, mis sai alguse juba aastaid tagasi Peeter Alliku algatusele, et peale Pärnu Graafika Infestivali võiks ka Tartus olla graafikafestival. Ja see graafikafestival toimub siis Tartus iga kahe aasta tagant. Ja üle Tartu erinevatel ekspositsioonipindadel. Selle aasta festivali teema on Hullunud loomakari. Selle pealkirja pani Peeter Allik ilma lisaselgituseta ja kontseptsiooni siis panime Alp Aldrikega koos kokku, et mis siis võiks tähendada meie praeguses ühiskonnas lahti seletatuna üle maailma toimuvates üle maailma erinevates kohtades. Ühelt poolt on nagu see kontrollimismehanism, et hoida endast ära asju, mida me ei taha vastu võtta, millest kaugemale me ei taha näha, mis teisel pool toimub, et luua oma selline keskkond, milles tahad eksisteerida ja hoida ära kõik võimalikud nagu seda kahjustavad tegurid. Samas teiste jaoks müür võib olla ka siuke, mis on just see väljakutse, et see tahe või soov nagu minna sinna teisele poole, et vaadata, mis seal on. Kuid samas olenemata siis nagu päevakaalistest sündmustest, poliitilisest sündmustest või üks ja puha, mida me nagu üritame oma selles lühiajalises elus siin nagu paika panna või piiritleda, siis evolutsioon ikka nagu kulgeb oma soodu edasi. Keegi ei oska päris täpselt öelda, kas see on nagu suunatud või on see pigem nagu juhuslik kohandumine olemasolevaga ja üritamine hakkama saada. Et see sama see soov saada sinna, kus tundub, et on parem või et see nagu see tsivilisatsioon, kus on nagu jõudnud nagu arenenud maades, et kas see on siis nagu see pääsede või lahendus või on see hoopis nagu põgenemine loomariigist loomaeda. Et kus võib-olla ei pea nii palju võitlema oma eksistentsiaalsete põhivajaduste pärast, kuid kus kehtivad jällegi omad reeglid ellujäämiseks ja et kumb see siis nagu parem on, et osalt on see nagu loomariigis tundub, et on nagu rohkem seda vabadust ja teispidi nagu jällegi tundub, et sa pead hoopis teissuguste reeglitega kohanduma, kus palju on ikkagi nagu ette määratud sinu käitumisnormid ja mõtlemisnormid ja nii edasi. Et kui me olime Mehikos ja New Yorki anarhistid kirjutasid meile, me olime lisatud gruppi chati, et kuidas me lähme Mehiko müürile, me saame kõik seal kokku USA Mehiko vaheline piir ja siis anarhistid lubasid siis teha seal sellise protestiaktsiooni ja aidata neid kolmanda riigi neid pagulasi või immigrante, kes tahtsid siis sinna Ameerika poolele minna, et keda liikus nagu hordides massiliselt Ameerika müüri poole või selle piiri poole. Ja internetis oli sellest väga palju juttu, oli väga palju kära, oli väga palju mingid meediakajastusi, aga ainukesed, kes siis nagu füüsiliselt sinna piiritsooni või müüri juurde jõudsid, olime siis meie, nagu Nograta ja eestlased. Ja siis me siis performeerisime seal koos nende pagulaste ja immigrantidega, kes soovisid väga Ameerika poolele minna.